City aðdánda á Akureyri númer 1, Sigurbjörn Viðarsson, gamall Völsungur og bakvörður í Þór. Bjössi, ætlar á völlinu sumar? Já, ég myndi gera því gæti, en kemst ekki vegna anna. Að þú verður í norsku deildinu sumar? Já, ég verður í norsku, sko. Bjössi, ef við tökum, nú eru bara kallaliðu okkar, hvernig heldur að þeir eigi eftir að pluma sig í sumar? Ég held að þeir eftir að pluma sig vel, þeir líta vel út eins og er og vonandi haldaði bara því strikki og ég vonandi verði bara í efstu sætum. Verði kannski, já, berjist Pepsi deildarsæti? Já, já, bara vona því og treystum til að gera það. Hvaða lið heldur að muni vinna deildinu sumar? Okkar menn gera það bara. En er eitthvað lið í deildinni sem út telur að muni koma á óvart í suma umfram eitthvað annað? Já, við skulum, ég vona bara Höttur geri það. Að þeir haldi upp í merki hérna austfyrringa og austamanna og bara gera usla. Já, fínt að hafa eitt lið að austan. Bjössi, takk fyrir. Ekkert mál. Rúnar Haukur Ingimarsson, Stórþórsari, Manchester United aðdáandi, Akureyri númer 1. Rúnar ættar á völlinu í sumar. Já, klárlega. Hvernig leggst sumar í því? Ef við byrjum á strákunum, hvernig heldur að sumar í eftir að leggjast til hjá þeim? Þetta verður bara skemmtilegt í sumar, eins og þegar við fórum upp síðast. Heldur að verður svipuð dramatík í haust? Já, vonandi. Þetta er allan að vera skemmtilegt og ég er full að trú á strákunum. Þóra að spá í hvað sæti er þetta? Öðru hvoru, fyrsta öðru, skiptir ekki máli. Bara að sé annað að tveimur? Já, bara að fara upp. Rúna, áttu vonaði að verði eitthvað lýð sem að komi eitthvað sérstaklega óvart í sumar í fyrstildinni? Nei, ég spá ekki til hinn. Við horfum bara á þau þegar að koma hingað og tapp fyrir okkur. Og taka þátt í að hérna láta þá upplifa alvöru stemmingu hérna á villinum. Já, villismenn verða bara ferskir eins og alltaf. Já, þeir náttúrulega, þeir klikka ekki í suma frekar en undanfærin ár. Nei, þeir verða bara æstari. Fúlir yfir að hafa ekki verið valið stuðningsmenn ásins í fyrra eins og þeir áttu að fyllilega skili. Þeir voru stuðningsmenn ásins alveg sama hvað allir hérna aðri spekingar segja. Já, þeir sem voru á bikarleiknum, þeir upplifu grafar þögn. Eftir Arna Dildra, káður megin. Rúnar, ef við spáum í skoðum stelpurnar, hérna, hvernig sýnist þeir sumari lít út fyrir þær? Það er náttúrulega svolítið erfitt að segja, við möttu að sjá hérna þrjá leikmenn, markmanninn og framherjana, en ef það er lofa góðu þá er þetta bara flott sumar. Þóra að spá, hvar er enda í dildinni? Að vera í top 5. En hverjir hérna lyfta bikarnum í haust, hverjir sigra deildina? Kvennamegin. Og kvennamegin? Ég er að sama eins og kallamenn, ég spáði að lítið í hinliðin. Nokku sama? Já, í raun og veru. Heldur að vera eitthvað líf í Pepsi deild kvenna sem að ég eftir að koma óvart í sumar? Er það ekki alltaf, er alltaf eitthvað að spútnir líf í öllum deildum? Svo bara spurning hvað það endist lengi, oft klárast þarna svona að það er að fara að líða á hausti. Þannig að það verði kannski bara reynslu boltarnir sem að standa upp í á tóknum hana eins og undanfærin ár. Já, með að svo líka bara skemmtilegt að sjá þessi endun í henni, svo valsliði sem kom hérna í deildabikarnum, það eru voru sumar hana farsmann á fermingaraldri og spilin sem hefur aldrei gert neitt hana. Það spila eftir. En ef við horfum á bara svona í lokinn ef við skoðum Pepsi deild kalla sem að þar sem við vorum í fyrra og ætlum að fara aftur í haust. Hverju heldur að verði mestarar í Pepsi deild kalla? Ég spáði að vera eitthvað óvæntar. Verði ekki þessi lið sem að margir til að vera áskrifundar að þessu. Samt þú er ekki nefnan inn upp. Svo lillu spámaður. Rúnar, takk fyrir. Ja, sömuleiðis.